lapres, bonzour. Mo remersie zot pou zot reponn prezan pou nou konferans de pres. Nou prezant noumem. Alor, a mo kote, mo ena mo prezidan vilaz, Rajiv Doulin, manm Village Council, prezidan de Saint Hubert Village Council, kamarad Deepak Sidam ki akote drwat ar mwa, konseye, Madam Claudine Bell, Madam Claudine ek Madam Bell, nou de konseye. Alor, deryer de mwa, nou ena trwa abitan ki vinn plin ek pe vinn soutenir nou. Anfet, nou size zordi, li baze lor enn zafer bien inportan, parski nou ena 3500 a 3800 abitan dan Saint Hubert, Saint Hilaire, Richard Lowe, ki fer fas a sa problem la toulezour. Problem la, se problem transpor, problem bis. Nou ena de larout ki konserne par sa. Larout Saint Hubert, Curepipe, se larout 87. Ek deziem larout, se larout 11, Saint Hubert, Mahebourg. Depi plizier zane, depi transpor inn vinn gratwi, ti koumans gagn bann ti problem. Me depi dernie 10 an, sa problem la pe agrave. Zour an zour, sa pe vinn de pli an pli pir. Nou koumans enn konba depi bien, bien lontan lor la. An 2014, nou gagn nou premie fri, kot gouvernman dalor ti azout de bis, ziska problem la pou rezoud. Me par laswit, an 2014, 2015, sou nouvo rezim, depi 2019, avan eleksion, nou kontign fer nou bann plint, nou kontign fer nou bann propozision, me zero aksion. Zis apre konfinnman, nou gagn de bis ankor. Sa si se gras a lekip konsey. Mo dir konsey, se a nou lekip ki nou ti fer enn pwin de pres. Nou ti amenn bann propozision. Se poukwa zordi nou pe repet tou sa bann propozision la, la, tou bann problem ki ena. Problem bis ki fer nou bizin fer enn konferans de pres, ena dimoun kapav dir pou enn sinp ti problem, me non, pou nou li pa enn sinp ti problem, parski ladan ena boukou, boukou, boukou dimoun ki penalize. Premie, se bann etidian tou le matin. Depi de semenn la, ena bann etidian pe bizin retourn lakaz le matin, pa pe kapav al kolez. Parski sa ler ki zot pou pran bis pou zot al kolez, inn tro tar. La, nou ena lexame pe vini. Bann lexame, nou bizin dir trwaziem term, ki bien inportan dan lavi tou sa bann zenes la. Bann lane presedan, boukou ka inn arive kot bann etidian pa'nn kapav al konpoze. Zot paran inn bizin pey taxi ale, oubien bann sinp lexame kouma Form 3, Form 4. Nou remersie sa bann rekter, bann prinsipal kolez ki donn zot lokazion rekonpoze. Me la nou pe rant dan lexame SC, HSC. Ankor nou ena bann lexame iniversiter, tousala, tousala ramas problem. Deziem problem, se bann dimoun ki al travay. Bann dimoun sekter gouvernman, kor paraetatik e mem prive. Le matin e mem lapremidi, boukou dimoun pe bizin depans zot kas, pey taxi, pa lokal, trin, me lokal, pe bizin al zot travay, tanto pe bizin retourne parey. Bann madam ansint ki gagn boukou problem pou al lopital, pou 1 er tan, 2 er tan, 3 er tan, pe bizin vini lor bis stop. Problem la, li ale. Ofet, sak kou kan nou fer bann konplint, bann la dir amenn propozision. Si mo rapel bien, ant 2012 a 2013, nou ti ena premie reynion avek Cyril Apadiala, li ti alor chairman de la NPA. Ti ena bann ansien konseye vilaz ki ti prezan, ti ena bann propriyeter bis ki ti prezan. Nou ti amenn bann propozision a la NPA, kouma pou rezoud sa problem la. Ek mo rapel, Cyril Apadiala, mo pou mo, li ti dir sa. Toultan nou ti pe rod propozision, toultan nou rod bann solision, nou pa'nn trouv li, me get la, solision, propozision vinn depi andeor. Savedir depi nou lekip. Ti donn zot 3 mwa letan pou kontign roule, si problem la kontigne, zot pou pran aksion. Nou ariv 2021. Nou regagn reynion answit ankor, nou ki lane, mem zafer, pena okenn aksion. Kan nou fer bann plint, apart NDA desann, pran kontravansion, zero. Donk, avan konfinnman, nou ti fer propozision, sete, nou refer li la, o minis transpor, minis Alan Ganoo. Kelke zane de sela, dan enn larout, zot ti aplik li, e nou pe demann mem zafer. Nou pa pe al dir invant larou, sa ti deza aplike dan enn lalinn, kot zot ti tir plizier bis individiel, zot ti eparpiy li atraver enn tiraz osor, si mo pa tronpe, dan plizier lalinn. Ek ti ena enn bis ki sorti parti Flacq, ki ti vinn roul kot nou a Saint Hubert, lor larout 87 la. Savedir solision la, zot deza afekte oparavan pou enn lot lane. Se poukwa nou pe dir, dan nou larout 87, nou ena valer dizour 10 bis, kat CNT, sis individiel. Si NTA ek minis krwar ki pou kapav rezoud sa problem la zis par azout CNT ankor, be sitiasion pou pli vinn katastrofik, pou pli anpire, parski dernie aksion ki minister inn pran, se samem ki inn vinn gat partou net, inn anpir lesoz, parski nou ti dir, si zot azout bis, be sa bann individiel la, zot pou pli bate. Parski zot incentive bese, le nomb de pasaze bese. Se poukwa nou, nou pe dir, tir sa sis individiel la, nou donn trwa larout, nou earmark trwa larout kot laba si kapav azout bann bis individiel, se larout 62, Rivière du Pouce, Pierreville, larout 9, Mahebourg, Pierreville, ek larout nimero 10. 10, Lescalier, Pierreville. Nou ena sis bis. Mahebourg, Mahebourg, Chemin Grenier. Nou ena sis bis. Nou fer enn tiraz osor kot li, de bis la rant dan larout. Aster, minis, li kapav azout bann bis lor bann lezot larout kot ena bann mankman. Nou ena ankor bann lezot larout, tel ke Mahebourg, Big Bay, mo kamarad inn finn dir Chemin Grenier, Mahebourg. Sa zot swa. Me nou, nou propoz sa trwa larout la. Ek mo panse ki minis transpor, li ena ledrwa, li ena le veto pou fer tou sa bann propriyeter bis la konpran, pe azout enn bis oubien de bis. Parski sa bann larout la, ena larout 80 bis, me par zour ena zis 70 ki pe roule. Savedir kapav azout laba. Nou pa pe demann 10 bis CNT, nou dir mem nou ena wit bis CNT lor sa larout la, san individiel, nou problem rezoud a 100%. Dimoun, li kapav gagn travay, parski valer dizour, kan ou al demann enn travay, si mo vinn dan Port Louis, mo demann enn travay, dimoun la pou demann mwa, anplwayer vinn kot ou abite, Saint Hubert, bann anplwayer finn kone laba problem transpor. Nou pa resi rant dan ler lakaz, ek tanto, nou pa resi rant dan ler travay, ek tanto nou pa kapav rant lakaz. Li vre, hein? Boukou dimoun gagn sa problem. Bann zenn ki fek kit lekol, zot pli gran problem, se transpor. Nou konpran bann la, kouma aster zot vinn enn travay, kot zot bizin depans zot saler konpletman zis ar pey taxi, ar loto. Nou fer enn petision dan landrwa kot nou bizin dir 90% dimoun inn signe. Sa 10% ki pa'nn signe, mo pa dir ki zot pa'nn dakor, se zot pa ti lakaz. Alor, nou propozision se sa, retir sa bann bis individiel la, ek nou gagn lakor, nou gagn soutien trwa kar sa bann propriyeter bis la. Lor sa sis la, nou bizin dir sink propriyeter bis bien dakor pou tir zot bis lor sa larout la, parski li pa rantab. Mem si mwa mo ti enn propriyeter, posib mo ti pou pare pran zot, li pa rantab. Nou konpran zot. Zot dakor, nou deside fer enn travay pou zot tir zot bis avoy laba. Zis donn nou sa wit CNT la pou lor nou laliny. Sa se pou larout 87. Ek larout 11, nou ena sis bis laba. Nou ena enn bis ki pandan plis ki 2 an, bis la pa pe roule. Mo pa kone kifer NTA, dapre lalwa NTA, enn bis si pa roule tan mwa, tan mwa, ou gagn drwa met presion e mem revok so patron. Me isi, patron la pe res koumsa. Nou pa kone kot inn arive. Nou deza ti ena sis, nou pe roul a sink pandan plis ki 2 an. Aster dan sa sink la, ena kou nou pe roul a trwa bis, nou pe roul a de, nou pe roul a enn. Samem nou pe dir dan lasemenn la, se larout 11 la, kot ena boukou zanfan ki retourn lakaz. NTA, kan nou pou al laba, li zis pou dir, vinn met lantre. Mwa ek mo prezidan, plizier lantre nou mete sa de dernie semenn la, me zis pou nou gard enn rekord. Abitan Saint Hubert kifer pa kapav met lantre, se zot bizin pran zour konze, deranze vinn NTA. Tou dernieman, mo prezidan vinn NTA, plis ki 2 semenn de sela, ziska ler nou pa kontan nanye. Nanye, nanye, nou pa kontan de nou la, inn arive, ki pa'nn arive. Nou fer nou petision, zordi nou pe al depoz sa, kouma nou fini la, nou pe al depoz sa Minister Transpor. Nou pe donn li enn randevou, ke se swa li, oubien so bann advisor, oubien bann ofisie Minister Transpor. Nou pe invit la NTA, nou pou avoy zot email, NTA. La NTA, le Minister Transpor, nou pou invit la PPS e les élus de la sirkonskripsion. Nou pou invit tou bann stakeholders, bann prezidan, bann ONG, bann lel feminin de sa trwa vilaz la. Ek osi nou pou agrandi li parski la mo'nn koz trwa vilaz, me ena bann lezot landrwa ki gagn sa problem la, tel ke Grand Bel Air e Ville Noire, ki tonm dan la sirkonskripsion nimero 12. Zot konserne par la 11. E kote 87, nou ena Mare Chicose, Deux Bras ki afekte par sa. Nou pou invit zot, bann la zot konsey vilaz osi. Si zedi, nou pa'nn gagn okenn rankont, oubien zot pa'nn aksepte nou propozision, Si zot ena meyer propozision ki pou nou, ki pou soulaz sa 3800, 4000 abitan la, zot lavi kotidien, nou aksepte, nou open. Me sel zafer ki nou pa pou dakor, se reazout CNT ek gard individiel. Sa non, parski kan pou ariv sa individiel la, kouma mo dir, mo redir, li pou revinn parey. 3 er tan, 4 er tan, dimoun pa pou gagn bis. Sa. Zedi, si nou pa gagn, nou pa sorti pozitif dan sa reynion la, oubien personn pa reponn prezan, samdi lapremidi, apre lamars, samdi le 13, apre lamars de Port Louis, nou lekip konsey vilaz ek bann abitan, nou pe koumans enn lagrev de lafin. Nou pe koumans enn lagrev de lafin a Saint-Hubert. Nou pou kominik plas la, me se deside. Nou koze, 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 kouma nou dir, enn lagrev de lafin, pa enn problem transpor, enn, kouma dir, nou kapav dir banal, enn sinp zafer. Me non, parski nou, nou kone dan landrwa, nou kone kouma dimoun pe pas mizer. Se pourkwa nou dir enough is enough. Le minis de la sirkonskripsion, li ti okouran, parski an 2012, li ti deza poz kestion dan parlman, li. Jean Sam, li ti deza vinn dan landrwa fer bann reynion kote transpor. Me apre, pa tann nanye. Eski li pe per pou met lame parski lor bann lezot larout, ena boukou so bann dimoun ki ti mars ar li pou eleksion? Tel ki larout, kouma mo dir, 9, 10 e 62, nou, nou pa rant ladan, nou pa koumsa. Nou ena 4000 abitan ki pe soufer, e nou pe demann sa. Vandredi, zedi, si pena nanye, samdi lapremidi, ver 4 er, 4 er 30, nou pe rant dan lagrev. Nou koumanse a enn de dimoun, lerla nou pou ena bann dimoun ankor dan landrwa pou rantre. Nou rant dan sa lagrev la. Firamezir, nou get levolision de lasitiasion avek minister. Nou deza fer sa bann reket la, nou deza lans sa bann apel la, me bann la, nou les ale. Ti ede, me sa la non. Dimoun dan landrwa dir ase aster. Pena kouler politik ladan. Sakenn so kouler politik li pou li, personel. Me la nou pe vinn lager pou landrwa. Mo rapel minis transpor, Onorab Alan Ganoo, zis apre eleksion, enn sinp ti tapaz pandan enn zour, de zour dan Chamarel, si mo pa tronpe, deswit inn gagn bis laba. Kot nou, dimoun la pe lager pandan 10 an. Pena okenn solision. Zis met CNT, kouma nou dir, se pa sa lasolision. Nou pa vinn anbet lizie pou met CNT, parski dimoun la pe pli soufer. Aksepte nou propozision, sinon nou pe rant dan lagrev de lafin samdi, le 13 fevriye. Sur ce, si mo prezidan aksepte. Bonzour tou bann zournalis. Wi, mo remersie mo koleg, mo remersie Nidine Dia. Nou ansenn lamizer nwar dan Saint-Hubert. Plizier lane, nou pe fer bann konplint, bann problem bis. Nou pa fer enn spesial rout, nou pa travay pou, dan lalinn. Nou met antre stasion, ki finn ter, problem pa rezoud mem. Ler kamarad Nidine ek bann koleg, nou dir minis Alan Ganoo, konpran nou, nou pe pas enn lamizer nwar, rezoud nou problem. Si depi zedi nou pa gagn, nou pa depoz sa bann papie la, zedi nou pa gagn okenn rankont, nou pou al dan lagrev de fin. Mersi. Kestion? Quel est le rôle de District Council? Ou manm di District Council, eski District Council kapav intervenir osi dan sa zanr de problematik la? Le District Council, antan ki enn ansien konseye de lekip sortan, parey kouma mwa ek mo kamarad akote, ki ansien prezidan. Council, so travay, se zis kan nou met demann, nou ena problem transpor, sel zafer ki zot pe organize, se reynion avek la NTA. Me depi mwa, mo'nn join le council 2 an avan dernie eleksion. Mo bann minis, se le same. Kan se ena problem transpor, meeting with NTA, meeting with NTA, meeting with NTA. Me zame nou gagn li. Zame NTA vini pou fer kik reynion. Mwa, mo dir NTA zis vini, pran lavansan, se sa, pa sa ki nou le. Me council, li pa rant ladan. Wi, me nou, antan bann village councillors, sa li enn problem pou nou intern, me nou kote district council, nou pena nanye la. Me nou pe gagn soutien definitivman de nou prezidan district council, e mo remersie li pou sa. Wi. Li pe donn nou enn gran koudme, mem li pou prezan dan nou bann aktivite. Se bon. Me zafer mo pa konpran. La, mo pa konpran si li pa rantab pou individiel, kouma li pou rantab pou CNT? Bon. Ou pe dir pa met individiel, met CNT. Mo pa tro konpran. Letan li met sa kat CNT la, bann individiel, zot ler inn pli diminie. Olie zot pe roul dan 1 er tan, zot pe roul zis dan demi er tan. Me dan demi er tan la, kan zot pe roule aster, letan zot kone CNT pe vini, zot pa roule. Zot les sa CNT la ale. Vedir bis, ena servis laba, me bis la pa roule. Pa roule. Abe, zot fie zis sa bis kat CNT, sa kat CNT ki mete la, zot fie zis sa kat CNT la pou roule. Me aster kat bis CNT pou fourni enn lazourne, li pa fasil. ek enn move praktis de zot par, se larout la, se Saint-Hubert ki pe, individiel mo baze la, hein. Savedir, ariv Saint-Hubert, mikro, zot pran pasaze. Ladan, ena, kouma mo dir, nou kapav ena bann madam ansint, ena bann dimoun andikape, ena bann vie personn ki, pa enn bis, hein, toulezour sa, ariv Migros, Rose Belle, fer bann pasaze la desann, mont dan lot bis, al zot Curepipe. Ok, la. Ena pasaze aksepte, zot pena swa, ena pa dakor. Me zot fer zot bann pasaze isi, me zot pa Curepipe. Zot retourn Saint-Hubert. Me sa bis la ena enn loyal, enn tou Curepipe. Savedir laba, problem la akimile laba. Pa enn bis ki fer. Yer mem, mo'nn trouve sa bann bis la, enn bis kouma ant 3 ler, li pe pran pasaze, li pe retourn Migros. Me mo sagrin kan mo kalkil sa bann etidian, sa bann travayer ki sot lot kote pou retourne la. Donk, zot destinasion prinsipal, se Curepipe. Se Curepipe, exakteman. Abe, sa bann bis individiel, ena lalwa ki kontrol zot, non? Zot pa gagn drwa pa roule. Exakteman, me lalwa, kouma nou dir, tou sa pena lalwa. Mwa, mo pez mo mo, mo dir li bien. NTA, konbien bis mars ansam? Nou dir azordi, mwa, nou trouv sa boukou fwa, kot bis pa pe roule, nou fer NTA, nou fer bann surprise visit lematin, pou gete ki bann bis pa roule la. Tou ok, tou bis roule. Lexanp se yer. Ena enn bis ki pa roul ditou, se enn avoka so bis. Pa roul ditou, yer NTA ti la, mo dir, wey, enn zourne. Savedir zot fini gagn mesaz kan NTA pe desann, kan li pa pe desann. Ek NTA pa pran okenn aksion. Nou dir sa zafer ki enn bis pa roule, pa pey zot. Me mo pans pa si enn propriyeter pa pe gagn kas, li pa pou roul so bis. Li bizin roul so bis si li pa pe gagn kas. Lafason ki li pa pe roul so bis, se li pe gagn kas. Ladan se le kooperativ BOSCL ki rant an ze ek la NTA. Ki kalite travay pe fer? Eski zot pe resevwar zot larzan malgre zot pa pe roule? Kouma zot pe gagn special rout dan enn laliny pa gagne? Ena boukou kestion, me pou mwa, la NTA, li konpletman fotif la. A se zour, a kel frekans ena bann bis? La valer di zour, li lor 30 minit. 30 minit, sipozeman, me ariv 1 er, 1 er 30 minit, 2 er tan, 2 er tan 30 minit, pena bis. Ver ki ler zot... Ver ki ler? Lematin, li large lor 15, 15 minit, ler lekol swa la. Me sa 15 minit la, si li zwe enn rol, hein, 15 minit, me sa 60 pasaze. Si dan 15 minit, amenn enn bis, li demare apre. Ena 120 dimoun ki bizin rant dan enn transpor la. Ler li vinn lor 15, apre li vinn lor 30. Wey. Me si pena bis, dimoun la akimile lor bis stop, me kifer individiel la pa roule, ena pasaze? Anfet, mo pa pou dir bann ler la pa bon. Bann ler la, mo trouv li korek. Mo ti dan transpor, bien avan, mo ti fer kit kolez. Ladan propriyeter si li fotif, travayer si li fotif. Nou pa pou rant tro an detay ladan, parski li inpe agasan, sirtou pou sa bann travayer la. Parski bann travayer, mo blam zot konpletman, parski zot bizin gagn zot saler. Ek pou zot gagn zot saler, zot oblize ekout seki propriyeter dir zot. Ek oblize fonksionn koumsa. Mo pa pou dir li pa 100% rantab, me depi nou gagn transpor gratwi, ena boukou propriyeter ki zot pa rod tous sa larzan ki gouvernman done la. Me normalman, se kelkepar le la. Zot pa rod tous sa, savedir sa kontroler, sa sofer la, li bizin al travay. Seki li travay, sa reset ki li amene, se li ladan mem ki li bizin fer tou so depans, li gagn so saler, li gagn tou. Me la, vreman, bann kontroler, sofer, se bann dimoun. Li bizin bann middle class, ki pe tras zot lavi. Se pa fasil. Ek parfwa, ena pa gagn zot saler. Me NTA pa donn enn timetable sa, kan ena CNT, ena toultan enn roulman, setadir enn individiel, enn CNT, enn individiel, be de CNT. Anfet, nou, nou ti pran sa, non, nou fer li dan landrwa avan eleksion, hein, bien avan eleksion, nou pa ti ankor konn si eleksion la deklanse. Mwa, mo ti lekip la, nou ti gagn timetable depi NTA. Nou ti pran sa avek le chef de gare, nou ti fer kopi, preske 800 kopi nou ti fer. Nou al donn lakaz par lakaz. Dimoun la, li koumans sorti, koumans gagn sa timetable la, li sorti dapre sa ler la, li. Kan li kone 10 er pe gagn bis, li sorti 10 er, li. Pena, atann 10 er edmi, pena. E vreman, donn enn timetable. Me li pa respekte. Bann la pa respekte sa ditou. E kouma mo dir, pli azout CNT, pli bann individiel la pa roule. Ek si NTA oubien minis pe rod, dizon, tir de CNT, parski ti ena enn propozision, tir CNT, regard individiel, refer li vinn sistem avan. Me la, non. La, kouma dir, nou met nou 25 an, 30 an an aryer dan nou landrwa. Ek sa, nou pa pou dakor. Sa pou repons enn zafer ant individiel avek CNT, dan mem larout 87, hein, 87, hein, 87. Sipoze la, si nou pe met trwa bis individiel, nou pe met trwa bis CNT. Kouma dir, enn ti bizbiz ant zot, parski de, kouma dir, li vinn de lennmi la. Lot la enn konpagni, sa la enn propriyeter, sipa mwa enn propriyeter, lot la enn propriyeter. La, li gagn trwa propriyeter. Plis li gagn enn sertenn lakonpagni. Me normalman, toultan pou ena enn bizbiz. Sa mem pa pou... E ladan pou avoir, sa bis CNT la fini double sa bis individiel la, la osi. Trwa kar letan. Ek enn zafer nou koz lor ler. Lor larout se 1 er tan 10 minit, me ena bis pran 1 er tan 30, 1 er tan 40, 1 er tan 45, e mem dan dimans, parfwa, li kapav pran 2 er tan. Enn bis demare 10 er, enn bis individiel, si enn bis 10 er edmi, CNT demare, me sa bis 10 er 30, CNT la fini rant dan nou landrwa, so destinasion avan sa individiel la. Bann la, sa mem ki mo dir, sa sistem bann la debark pasaze, ale, enn lot, lot, sa la, se tou sa fon torti. Bis CNT, konbien tan koumans monte? Nou ti al de CNT, li ti an 2014, sou rezim travayis. Lerla, koumansman 2015, bann la ti retir sa de bis la. Lerla, nou ti desann lor sime. Lerla, zot remet sa de bis la. Nou kontign roule, problem la solv inpe, me li anpire. Lerla, zis apre konfinnman, zis avan konfinnman, travay la inn revinn parey. Lerla, nou ti enn lekip kat, sink, nou ti met enn presion, nou ti fer pwin de pres. Dan landrwa mem, la nou ti avoy bann let, nou ti fer minis kone. Lerla, zot met de CNT. Me propozision ti pa sa, propozision sete seki nou propoze la, la, la. Sa mem propozision. Mo pa kone si minis, PPS, zot pran sa politik, parski mo ena mo kouler politik, mo lekip ena so kouler politik, pou demin bann la pa vinn dir ki nou ki fer lademars la. Me mwa, mo pe dir seki nou propoze, se enn win-win situation pou tou, pou abitan, pou bann travayer transpor, pou nou konsey, mem pou sa depite, sa minis la, parski zot osi zot gagn presion. Ek nou dir, nou dan nou konsey, pandan ki nou pou invit tou bann PPS, tou PPS de la sirkonskripsion, eli, bann minister konserne, sak 2 mwa, 3 mwa, pou enn kont randi. Donk, bizin vinn reponn bann abitan, nou bann plint, nou bann doleans, nou bann proze ki nou ena. La, se zis transpor kan nou koz tou, ki kote bann proze infrastriktir, routier, tousala. Donk, bizin vinn reponn. Minis zot gagnan. Aksepte nou propozision, dimoun pou kontan, tou sorti gagnan ladan. Misie Minis, donn zot de bis, donn zot enn bis. Dizon, koup lapwar. Non. Eski zot pou aksepte li? Zot pou revwar zot plan de grev de lafin? Nou propozision, se nou pa demann de bis, nou demann wit bis CNT, ti individiel. Mem zot donn nou sis, set CNT, nou pa bizin roul 30 minit, abitan dakor pou gagn bis lor 45 minit, selman li kone kan li pe sorti, li ena pou ale, sa etidian la, li kone ti lekol, li pe rant lakaz. Li inadmisib ki enn etidian fini lekol 2 er 10, 2 er 15, pe rant lakaz 5 er 30, 6 er. Mo rapel enn tifi, enn the brightest student of our village, gagn kolez Maurice Curé, bizin kite al kolez Hamilton, zis akoz transpor. Ala de Fort Pin, mazine kouma dir brightest, sa tifi la dan enn kolez kouma Hamilton, li skip Form 3, rant dan Form 4. Si sa zanfan la ti ena lemwayin transpor, ek enn fami defavorize, nou ti fer al sa fami la, la. Me nou trouve kouma sa etidian la, ena boukou ki kit kolez, bann kolez kouma Curepipe, bann Star College pou retourn ver Mahebourg, bann sink kolez prive, ki fer akoz sa problem transpor la. Me kan ou dir wit bis, ki zot pe demande, wit bis CNT, ou dir ki lematin, akoz lekol ek dimoun al travay, sak 15 minit gagn bis, me eski li pou sifi lematin wit bis, si zot met lor larout? Si bann la, sa wit bis la, ou dapre so timetable, li pou totalman sifizan, li. Si mwa, enn abitan Curepipe, wi, e mo abitie bien dan lesid, mo konn sa problem ki ou pe dir mwa la, vremem, wi. La, ou pe dir koumsa, si, kouma dir, pa gagn wit bis, mem si zot met sis, set bis osi, li pou ase. Eski ou panse li pou ase? Non, se sa la. Mem lor wit, li met set, li vinn lor 45 minit, lerla. Lerla, zot pou ena zot, parski la, valer di zour, ena bann bis individiel ki fer zis kat vwayaz, vwala. Avek 10 bis, ena ki fer kat vwayaz. Alor, avek set, sakenn pou ena so sis vwayaz. La, li vinn rantab. Me nou, nou pe ale, se wit. Nou premie se wit, se enn, li pa soz, se zis enn additional of four buses. Zis kat bis nou pe demande anplis sa. Ek retir sa bann res bis la. Se poukwa vandredi, zedi, nou pou bizin gagn repons. Si zot dakor, zot demann nou letan definitivman, nou donn zot letan pou zot travay lor la, zot rant an kontak avek bann stakeholders lalinn, swa sa trwa lalinn la, pou gete kot inn arive, oubien zot donn nou enn meyer solision ki sa. Me nou, nou pa trouve dan landrwa ki ena meyer. Parski individiel la kot inn arive, fini. Bon, repoz lakestion, si olie donn zot kat anplis, donn zot de. Misie Ganoo dir ou sa, bon, CNT kapav donn zis de, eski li pou aksepte, eski pou bizin negosie avek bann individiel, de rantre oubien les sa kat la kontign travay? Lerla nou pou vinn avek enn lot propozision, si, kouma ou ve dir, lerla nou gard de individiel ki pou fer lot larout, ki pou fer Saint-Hubert Port Louis. Parski dan nou petision, ena sa, se second part de nou petision, sete bis Mahebourg, Saint-Hubert Port Louis. Lerla, sa bann individiel la ki kapav vinn fer sa. Me li lor timetable. Ek la, mo sir bann endividiel la pou roule. Parski bann propriyeter asiz ti pe lager pou sa depi lontan. Donk, mem bann abitan osi, li kapav Saint-Hubert, Rose-Hill oubien Saint-Hubert ou Port-Louis. Metro pe rantre partou. Nou trouve ki mem metro pe rantre, me ena boukou bis CNT laba ki pa pou travay la. Kot pou ale? Pena plas. Nou gagn news ki bann la pena anvi met bis. Me donn nou bis. Bann lezot lalinn, hein, bann lezot lalinn, nou trouve kot CNT pe rantre. Me donn nou isi, isi vreman nou bizin sa bann bis la. Kan nou pe avoy bann bis la dan bann lezot lalinn ki deza ena bis laba. Isi nou pena metro isi. Isi kot nou pena metro isi. E aktielman, ena kat bis individiel. Sis. Sis individiel, konbien CNT? Kat. Kat. Fer 10. Bann la ena mem traze. Wi. Abe, si koumadir, zot demann pou modifie traze de bis individiel, li ale Curepipe, wi, wi, me li fer enn lot traze, li kapav vinn enn pe pli rantab. Tou le 10 kapav roule. Exakteman. Ek sa, si bann la vinn avek propozision koumsa, sa si nou ena. Sa si nou kone ki lalinn pou fer zot pase pou sa vinn pli rantab. Eski zot met sa dan zot propozision? Me so problem, se sa bann bis ki travay la, ena sertin bis ki pa pou kapav fer sa larout la. Parski zot kondision, zot bis la, zot kondision. Se pa bann bis nef, non, hein. Wi. Nou pa pou ena soz. E kan nou pe dir Saint-Hubert pou bis la, si li roul lor timetable, me dir ki li kapav. Nou kapav fer li. Parski nou ena enn propozision ki la, ant larout 87, merge, fer enn sistem coaster, ena bis al fer Mahebourg, apre ena al Curepipe, me sa bann larout Saint-Hubert, bis larout Saint-Hubert, Mahebourg la, pli krim sa la. Sa, zafer ou ti anvi azoute, par exanp, kan ou pe dir bis la pa rantab. Me selman gouvernman pe donn zot enn lamone pou sa soz la, pou sa larout la. Zot, zot pe anvi gard sa la, zot lamone pou zot, seki gouvernman pe donn zot, zot pe anvi zis seki zot travay, zot pey kontroler, zot pey sofer, zot pey disel. Me kouma sa posib? Me se koumsa gouvernman pou nanye pe donn kas. Zot pa le tir nanye dan zot fon. Apre zot dir zot pa rantab. Kouma se posib ki li pa rantab? Si gouvernman estim enn lamone pou donn bann individiel, li antie Lil Moris, hein. Deza pe donn enn sibvansion, mem lor patant zot pey tigit, mem deklarasion zot pey tigit, zot gagn zot kas pa tel zafer. Me kouma se posib ki zot kapav dir li pa rantab? Me ena enn regleman pou NTA, kan enn bis pa sorti, li pa gagn sa grant la, pou sa zour la. Se pourkwa taler mo ti vinn dir, se enn bis, ena bis pa, nou pa kone. Ena enn bis, enn sel zour dan mwa zanvie. Ek sa propriyeter, nou pa dir se enn propriyeter, bann gran kapitalis. Se enn so gagnpin. Si enn mwa, li pa, enn sel zour li roul so bis dan enn mwa, me ki kas enn mwa? Sipozeman, si kouma mo pe dir, pa blame zot sa kas la, me mo panse se sa mo so bis. Wi. Se pourkwa nou pena okenn eklersisman lor la, mem BRSTL, parski pa dir. Eski ena frod deryer sa? Eski si ena lanket, konbien bis, konbien dimoun pou asiz lor la, si tou dimoun, parski toulezour antie Moris, ena de santenn de bis ki pa roule. Eski sa kas la marse? Sa se enn lanket ki mo panse bann zournalis ki kapav fer, pou kone atraver BRSTL, si enn bis pa pe roule, li avoy laba, li sinp, gagn reponn BRSTL, nou bizin gagn statement labank, sa bann propriyeter bis la, pou nou kone si vreman zot pe gagn zot kas konple, oubien pe kat bann zour ki pa pe roule. Ena bis, propriyeter minis laba. Non, minis so fami, li dir. Enn sel zafer. Sa, mem individiel, mem sipoze nou, nou ena enn loto, arive nou loto ena pann lor sime, hein. Nou fer enn demars vit vit, nou rod enn mekanisien pou nou depann nou loto vit vit. Me bann la, pa kas latet ek sa, si ta ena pann. Lot la pou dir, asper de ka, lot la pou dir, tay de taler de kap sa, sa taler nou gete tel. Ou pe konpran, mwa, zot pa pe prese, zot ki fer? Mwa, zot ena enn zafer ki lous ladan. Ou pe konpran? Donk, dimans, si pou fer tou enn ler. Ah, dimans, samdi, dimans, dimans la, pliye, hein, dimans la, extraordiner. Mo pa kone konbien dimoun pe bizin get zot bann paran, fami, lopital, dan dimans, malad. Pa kapav ale. Ena taxi maron laba. Sa ti pe. Oh, taxi maron, pa gagn roule. Non, me sa partou. Me selman, mwa, ena transpor, mo ena bann loto, tel, tel. Ena pa moin pas kot, mo oblize ramas bann dimoun la, parski dimoun dan mo landrwa. Mo ramas zot, pa amenn zot, sa va tout atann pre 2 er tan. Ou pe konpran, me konbien tan? Me bann contract van la pa gagne kot zot sa? Non, non, non. Non. Non, non, pa gagne. Si gagne, maler. Nou remersie tou sa bann abitan dan Saint Hubert ki ena enn vwatir, ki ena enn transpor, ki pe akomod van la. Wi, ba. Akoz van, van met dife lor van. Wi. Wi, laba, si enn van rate, propriyeter bis, aret devan, van, tap van, fer aksidan, fer aksidan. Wi. Met bis la devan van. Wi. Van, sa pran dife, met dife tou normal. Depi van met dife normal. Selman, si pena kestion, nou remersie zot pou zot soutien ek mersi.